Anuwula anuwula m ma bihi zuŋɔ yaa lu alahiri kuri awoi zuɣu ni m bala n yuli m-booni Idrisu Zibilim David ʒiŋɔ ka ti boli Kavini teemi kadama Kavini nyɛla program shɛli din yina ni di ti kpaŋsi ti Dagbanli sabbu ni karimbu ka lahi chaɣa ti nya wuhibu zaŋ jɛndi ti Dagbaŋ kaya ni tahaada. N tooi teei ka daŋa dakulo maa ti daa lihila bachi kɔba, ti daa lihi vaawulinima nti pahi kɔnsonantinima. Niriba pam daa nyɛla bɛn zaŋ bɛ homework bee yiŋ tuma n-zaŋ n-ti ti na. Tɔ lala yiŋ tuma maa puuni di simdi ni n ku chaŋ ka ti ti yuli niriba ni daa zaŋ yiŋ tuma shɛli n-zaŋ n-ti ti. Din tam ti ni tooi n-nya chirimbu be di ni, mali sabi beni bee mali sabi kani. Bachi kɔba ka ti daa yuli. Chɛ a ni ku guui chaŋ ti nya ban daa zaŋ bɛ taliŋ n-zaŋ n-ti ti na. A ni wula David, a wuhibu maa n-wum di nyaɣisim pam. Amaa n ni birim shɛli polo nyɛla n di wuhiri bee a ni di wuhiri vaawuli mini kɔnsonantinim la, n di baŋ ɛ ni di be, m bi baŋ ɛ ni be luɣ shɛli polo, vaawuli n-nyɛ li bee kɔnsonanti. Ok, lala nira ŋɔ bi zaŋ o yuli n-zaŋ n-tabili, amaa ɛ nyɛla vaawuli, ɛ nyɛla vaawuli. Chɛ ka n sabili ka ti nya li. N-ŋɔ n-ŋɔ ka a yɛri ma ɛ. Ɛ nyɛla vaawuli. Ɛ nyɛla vaawuli. Yi ni tooi teegi ti yiŋ tuma maa, di daa nyɛla bɔhigu dibayi. Tuuli daa nyɛla vaawuli dibala ka ti mali Dagbanli puuni. Sabimi di zaaha n-zaŋ sɔŋ. Di zuɣu Dagbanli puuni ti malila vaawuli dibaayopɔin. Vaawuli dibaayopɔin n-nyɛ Dagbanli vaawulinima. Dini n-nyɛ a, e, ɛ, i, o, ɔ, u. Dinzuɣu a yi lihi lala vaawulinima ŋɔ, dini n-nyɛ Dagbanli vaawulinima. Dinzuɣu m ma bi so ŋun zaŋ o satarili ti na maa, ɛ nyɛla vaawuli di paai kɔnsonanti. Ɛ nyɛla vaawuli di paai kɔnsonanti. Ti mi malila vaawulu dibaayopɔin Dagbanli puuni. Vaawulu dibaayopɔin Dagbanli puuni. Di zuɣu ŋunkam sabi o din na ka di nyɛla dibaayopɔin ŋɔ ka bɛ o sabi, n tɛha a nyɛla ninvuɣ so ŋun baŋ. Chɛ ka n tirisi tooni ti nya ni nyɛ satiri shɛŋa din lan kpɛna. N yuli m-booni Abukari Abdulrazak ka n yi Bumbɔŋ Naa yili na. A wuhibu maa puuni di wuhiri mi ni ti malila vaawulo ayɔbu dini n-nyɛ a, e, i, u, o ni ɔ. Tɔ! Naawuni yiko puuni din tooi nyɛla a yi lihi ti ni daa yuuni vaawulinima ti daa sabi ɛ n-zaŋ pahi. Dinzuɣu ɛ gba nyɛla Dagbanli vaawuli puuni zaɣ yini. Dinzuɣu vaawulinima maa nyɛla dibayopɔin kamani ni pun n yɛli shɛm maa. So n-daa sabi o satarili na ka n suhu gbaagi li pam chɛ ka n tirisi tooni ti n deegi li ka deei o mi daa sabila silimiinsili n yi nya li ni karinli n-ti salo ka ti di o sabbu maa daanfaani. O daa sabili ŋɔ ni, There's this appellation showing on your TV station now. Why don't you translate it in English for some of us? I am a Ga, but I like it so much even though I do not understand it. Lala ti mabia ŋɔ daa sabila silimiinsili ni program shɛli ka o yuuni TV zuɣu ni di nyɛla salima n-tiha Luŋ Abdulrazak ni daa salindi shɛli la m-bala maa. Ni o suhu gbaagi li pam amaa o lee nyɛla Nkran Gaa m-bala maa ni o bi baŋ di gbunni ka o suhu lee gbaagi li pam. So gba daa sabina kpɛni ŋɔ n-yɛli ni Okay, lala niri maa n-na sabiri ni I was in Tamale in 2018-2019 and I enjoyed listening to it whenever it was on radio. Wow! Tɔ, ti puhiya ka paɣi ni a ni zaŋ satarili shɛli n-zaŋ n-ti ti na maa. Satara pam daa kana ka n ku tooi n karim di zaaha. N ku yɛn zalila satara maa kpe ka ti tuɣi zuŋɔ ʒii maa. M pun yɛli kadama, ti daa yulila bachi kɔba. Ti daa lihi bachi kɔb kara ka lihi bachi kɔb bihi din nyɛ capital letters and small letters, bachi kɔb kara ni bachi kɔb bihi. Ti daa lihi vaawulinima ka lihi kɔnsonantinima. Zuŋɔ ti ku bɔri ni ti lihi lala ti na ku kpalim lala bachi kɔb maa. N daa pun yɛli dini n-nyɛ tanzaa. ti bi zali tanzaa maa viɛnyɛliŋga ni di kumsi n tiɛha ti ni yɛn mi shɛlikam zaaha di bi yɛn chaŋ viɛnyɛliŋga. Dinzuɣu chɛli ka ti chaŋ ti tuɣi ti wuhibu maa. Yi lihi n TV ŋɔ zuɣu yi ni nya Dagbani alphabet chart, Dagbani alphabet chart, Dagbanli bachi koba m-bala maa. Tɔ, ti ni nya vaawulinima kumsi ka di mali anfooni shɛŋa ka lala anfooni ŋɔ, lala vaawuli ŋɔ maa kumsi be lala anfooni maa puuni. Lala anfooninim maa, lala vaawuli shɛli din beni ŋɔ di kumsi bela di puuni. Chɛ a ti lihi a. Ti lihi ti nya a, ti nya a, a m-bɔŋɔ, a m-bɔŋɔ. A lihi a, anfooni din ni ka a lee be? Ti lihi di gbunni, bumbo anfooni ka ti nyari ŋɔ? Bihi yi nya li, alibarisa m-bala bee ka alibarisa? Alibarisa, alibarisa. A lihi alibarisa sabbu ŋɔ maa puuni, ya polo ka a lee be? A lihi a ti nya kpɛni ŋɔ, ti nya a kumsi kpe. Ti kana bihi a lan be kpe, sa maa ni ka ti lan nya a. Dinzuɣu a dibaata zaa kumsi m-be alibarisa sabbu puuni. A kumsi dibaata tuuli alibasa. Ti mali a kpe ka mali a kpe ka lahi mali a kpe. Ti kana e. E maa ni anfooni dini n-lee do e gbunni? Bihi yi nya li, anfooni shɛli din be e gbunni nyɛla cheche. Cheche. Lala cheche ŋɔ maa Ya polo ka E kumsi be cheche sabbu puuni? Tɔ, ya polo ka E kumsi be cheche ni? Ŋɔli ŋɔ E m-bala? Aai, chi m-bala. Ka ŋɔ bɔ lee bala? E, E, E. Ka ŋɔli ŋɔ bɔ lee bala? Chi. Ka ŋɔ bɔ lee bala? Ŋɔ gba chi. Chi m-bala? Aai. Ka ka chi m-bɔŋɔ ŋɔ nyɛla e, dinzuɣu a zaŋ chi, e, che, chi, e, che, che, che. Dinzuɣu a nya cheche anfooni ni do lala e kumsi ŋɔ gbunni. Ti tirisi n tooni, ti tirisi tooni ti nya din paya di nyɛla wula? Ɛ, ɛ, ɛ. Ɛ maa anfooni dini lee do ɛ gbunni? Ŋun lee baŋ binneen so ŋun doya ŋɔ? Binneen so ŋun doya maa n-nyɛ nyɛbiga. Nyɛbiga. So nyɛbiga kumsi puuni bee di sabbu puuni, ya polo ka ɛ kumsi be? Ɛ m-bɔŋɔ? Aai. A m-bala. Ɛ m-bɔŋɔ? Aai. G m-bala. Ɛ m-bɔŋɔ? Aai. I m-bala. Ɛ m-bɔŋɔ? Aai. B m-bala. Ɛ m-bɔŋɔ? Sokam zaa yɛli ma ɛ. To ɛ m-bɔŋɔ. Dinzuɣu ŋɔ mi nyɛla kɔnsonanti jɛba n, yi, yi laɣim taba ti booni li mi nyih. Ti ni ti paai nimaani zuŋɔ ti na bi, ti na bi paai ni kɔnsonanti jɛba m-bɔŋɔ. Dinzuɣu a zaŋ ɛ m-pahi Nyɛ zuɣu di yɛn nyɛla nyɛ so ti mali nyɛbiga. Dagbanli sabbu zalisi puuni, saha shɛli bachi maa ni sabi shɛm di bi wuhimi ni lala ka a di yɛn boli li. Kamani a lihi sabbu ŋɔ, ti ni nya ka i be b tooni. Dinzuɣu ti di yɛn boli li di ni sabi shɛm, ti di yɛn boli li mi nyɛbiga ka chɛ b i nyɛla bi. Di daa nyɛla wula? Nyɛbiga. Lala ka ti di yɛn boli li. Amaa Dagbanli puuni a yɛn sabi li shee I ŋɔ yina, amaa ka a lee boli li ka di ŋmanila I di puuni, a ni boli mi nyɛb ga, nyɛb ga. Ni ti ni ti paai di gba ŋɔ maa ti booni li mi wato Ibirigu. Lala I shɛli ti ni sabisi ŋɔ Dagbanli ni ti booni la Ibirigu. Lala I maa bi yirina as a boligu puuni. Dinzuɣu ti yɛn boli li nyɛbiga, ti yɛn yɛlimi ni nyɛb ga, ka di ŋmanila I maa kani, amaa sabbu puuni faashee I ŋɔ maa kuli beni Dagbanli m-bala maa. Ti chaŋ tooni ti nya vowel shɛli din paya di nyɛla wan ni I. Sokam yɛli ma I, I. I gbunni anfooni dini ka ti nya? Ŋun ni tooi yɛli ma anfooni shɛli o ni nya I gbunni? Aah, ma ti zaa nyɛla I. Wula ka ti booni anfooni ŋɔ? Sokam yɛli ma nini, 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 nini gaŋa, nina bɔbigu. Di zuɣu din nyɛ nin yiŋga maa ka bɛ sabi nini, eye. Din nyɛ zaɣ bɔbigu, eyes, nina. So nini zaɣ yindi. Nini. So nini maa ni ya polo ka i kumsi be? Ŋoli ŋɔ tuuli bachi kɔbili ŋɔ i m-bala? Aai. Ka din pahi ŋɔ bɛ lee bala? I. Sokam yɛli maa i. Din lan pahi ŋɔ n. Din pahi ŋɔ i. A zaŋ li pahi ka ti boli li nini. Nini. Yɛli ka ti tirisi tooni ti nya a, e, ɛ, i. Din pahi ŋɔ nyɛla bimbo? O. Sokam yɛli ma o, o, o. Ka anfooni dini n-lee do o gbunni? Anfooni shɛli din do o gbunni nyɛla wula? Bimbo lee bala? Ka anfooni din lee doya maa, yi baŋ li? Ti booni li la kom. Kom, kom. Kom nyɛla k, o, m, kom. K, o, m, kom. Ya polo ka o kumsi lee be? O m-bɔŋɔ? Aai. O m-bɔŋɔ? Aai. O m-bɔŋɔ? Iin. Di zuɣu k, o, m, kom din tam lala vaawuli ŋɔ kumsi n-doya ŋɔ. Di zuɣu a lihi vaawuli shɛli din be zuɣusaa maa di puuni ka ti boogi di gbunni maa. A nya ti ni boogi a, a kam din be kpɛri ŋɔ ka ti booi di gbunni, e din beni ka ti booi di gbunni, ɛ ni be luɣ shɛli ka ti booi di gbunni, i kumsi ni be shɛli ka ti booi di gbunni. Ti yi o, ti yɛn chaŋmi nti paagi vaawuli shɛli ti ni boli ɔ. Ɔ nyɛla bachi kɔbili, amaa di daŋ nyɛla vaawuli, di pa konsonant. Lala bachi kɔba ayopɔin shɛli ti ni yi maa, di zaa nyɛla vaawulinima, vaawuli kumsi. Ɔ, ɔ, sokam yɛli ma ɔ. A yi lihi ɔ mini o kumsi di yɛn ŋmanila taba, amaa ŋoli ŋɔ nyɛla din zilima ka ŋɔ mi dii bi tibisa. Ŋɔ nyɛla o ka ŋɔ nyɛ ɔ, ɔ. Tɔ! Anfooni dini n-lee do ɔ gbunni? Anfooni dini ka ti lee lihiri ɔ gbunni ŋɔ? Lala anfooni maa n-nyɛ dini? Bia ŋɔ ni ni tooi baŋ li ti ma. Dini n-nyɛ lɔɣu. Sokam yɛli ma lɔɣu, lɔɣu, lɔɣu. To ti lihi lɔɣu, ti ni nya ɔ ka di do kpe bee ti bi nya li, ti mali l, ɔ, x, u, l, ɔ, x, u, lɔɣu, lɔɣu. Ɔ kumsi m-be kpɛri ŋɔ, aai u m-bala. Ɔ m-bɔŋɔ, aai x, ɔ m-bɔŋɔ, aai l, ɔ m-bɔŋɔ, ee ŋɔ kumsi nyɛla ɔ. Ti yi ɔ ni ti yɛn chaŋla kpaliŋkpaa vaawuli, dini n-nyɛ u. Ti zaa yɛli ma u, u. A yi boli u ka a naŋgbaŋ ni bi mulim, di ŋuna a na bi boli li viɛnyɛliŋga. U, u, u. Din tahila ka Dagbanli yɛla bi to. Dagbanli ŋuna n suhu ni gbaali shɛm, bachi maa ni ku kumdi shɛli di bi taɣira. Amaa silimiinsili ŋɔ a ni tooi nya luɣ shɛli polo ka di kumsi nyɛ u, ka a ti chaŋ luɣ shɛli polo ka di kumsi nyɛ a, ka di nyɛ lala bachi maa noo ni yɛli yɛli di yi tooi biɛlifu. Di zuɣu a lihi u, anfooni dini n-lee do u gbunni? Di zaaha nyɛ anfooni shɛli din doya ŋɔ nyɛla binniɛŋ. Ti booni o la kuruchu, kuruchu. So a lihi hali kuruchu boligu puuni a mi nya nangbani ni mulim, bɔzuɣu u kumsi bela di puuni, kuruchu, kuruchu. To a lihi lala n-nyɛ u, n-nyɛ u, n-lan nyɛ u, ŋoli ŋɔ maa a yi booni li di dii bi yɛn yina pam di a ni tooi ku boli gba kurchu, kur, ka di ŋmanila u din pahi yi ŋɔ din bi yɛn yina a ku yɛn ni kur-chu. Amaa Dagbanli zalisi zaŋ jɛndi sabbu polo shee a ku sabi lala u maa ka di niŋ kuru-chu. Sabbu maa di yɛn nyɛla kuru-chu amaa boligu ni ka a ni kur-chu, kur-chu, kur-chu. N dihi tabili ni zaaha nyɛla bɛn pa gbaagi lala vaawulinima ŋɔ maa viɛnyɛliŋga. N tɛha n di yɛla yɛtɔɣ shɛli ka ya din chɛ ka silimiinsili nyaɣisi pam, waato ka Dagbanli yɛla bi to nyɛla ti ni ŋuna ti ku nya shɛli kumsi ka di nyɛ shɛm. Lala n-nyɛ li ti sabbu zaaha puuni. Amaa di tooi zooya ka silimiinsili ŋuna ka di woligira. Dinzuɣu Dagbanli Sabbu ni di bɔhimbu di chɛmi ka di niŋ soochi. To chɛliya ka n tin ya ŋmahingbaŋ ti ni di lihiri ula. Chɛ ka n nyahim dikpin piɛlli ŋɔ. To, a yi lihi kamani Dagbanli puuni. Kamani ŋɔli ŋɔ. Bɔ ka ti yuuni maa? Ti nyɛla b, u, k, u, buku, buku. Dahin shɛli n-kani ka lala u ŋɔ ka di kumsi yɛn taɣi Dagban la puuni. U n-ku nyɛ li. Ku u n-daa nyɛ li. U n-nyɛ li zuŋɔ. U n-ku yɛn nyɛ li zaŋ chana. Amaa siliminsili puuni, chɛya ka n ti yɛn ŋmahi n-gbaŋ. Ɛɛh, kamani bachi shɛli beni n-ŋɔ, P, U, T. Siliminsili bachi ka n sabi maa. Wula ka ti yɛn boli li? Man ŋuli ŋɔ a yɛn boli li mi put. Put bee ka laa put. Din tam U la kumsi m-bala. Amaa silimiinsi gba luɣ shɛli polo beni ka a nya U ka di kumsi nyɛ A. Ŋmahingbaŋ ti mali ŋɔ. Ŋɔli ŋɔ ma k m-bala, ti pun nyɛla Dagbanli ni ti ka c. K ŋɔ nyɛla u, din samdila nyɛla kup bee ka laa. Ti di yɛn doli ŋɔli ŋɔ di nyɛla kup amaa silimiinsi ni di nyɛla ni kap. Kap shɛli ti ni mali nyuri kopu, Dagbaŋ mi ni kopu n-tam kap. Din tam silimiinsi ni lala u ŋɔ din di simdi ni di kumsi nyɛ u la di taɣimi booni a. Ka di ŋmanila di kumsi maa nyɛla ŋ-ŋɔ, Kap. Ti nyɛla, chɛliya ti yɛn ŋmahi gbaŋ, ti lan mali u silimiinsili ni ka di kumsi ŋmani a kamani ŋɔli ŋɔ. Ma di simdi ni ti boli li, di nyɛla ŋ-ŋɔ maa kumsi nyɛla u kamani Dagbanli ŋɔ, di simdi ni ti boli li wula? But. Bee ka laa? Amaa silimiinsi boli lala bachi ŋɔ maa bat. But, di zuɣu din tahili ka Dagbanli ka di karimbu ni di sabbu di bi to. Silimiinsili ŋuna saha shɛli bɛ yɛn yɛlimi ni ŋɔli ŋɔ kumsi nyɛla ŋ-ŋɔ, ka a ti chaŋ luɣ'shɛli ka bɛ ni ii-ii-ii kpɛri ŋɔ maa ŋuna di kumsi taɣirimi. Din zuɣu di bi niŋ consistent, waato di bi ʒe yim. Amaa Dagbanli ŋuna ti ku yɛli ni ŋ-ŋɔ lala n-nyɛ li. N dihi tabili ni a doli zuŋɔ bɔhimbu maa, a yi mali bɔhigu shɛli a ni tooi zaŋ n-ti ti na, a yi mali pahigu a ni tooi lan zaŋ ti ti na. Ti WhatsApp line maa nyɛ 0242179607. Di niŋ ka a nyɛ bia lana, kpaŋ amaŋ ti ʒi saha shɛli ŋɔ a bia na bi gbihi, nyin chɛ ka o vu m-miri o ninyula kpanjɔɣu Sagani TV ka vini ka chɛ ka o baŋ ni chicha zibilim yaa ʒiniya ni ti bɔhim Dagbanli. Lala program di pala bibihi kɔŋko, bɛnkam zaa ha nyɛ Dagbamba ka bɔri ni bɛ bɔhim Dagbanli karimbu ni di sabbu. Luɣili kam ka a yi be Naawuni yiko puuni, ti nyɛla ninvuɣ shɛba bɛn yɛn sɔŋ a ka a tooi di nasara. Chɛ ka n nyahim dikpin piɛlli ŋɔ ka ti tuɣi. Teemi kadama Bonza Rural Bank Limited bini n-kuri ariziki n-niŋdi kavan ni bɛ mali banki yɛlibɔra balibu kama zaasa. Bɛ mali Walma Savings, Susu Savings, bɛ mali a bia dahin shɛli account. Ɛɛn ti ni kuli niŋdi ŋɔ maa, ɛɛn ninkura, ti ni ninkura ŋɔ maa ti yɛn saha kanna ka ti ɛɛn ti ti ku lan beni. Ti shɛba kpɛya kuumi ka ti vaagi n-zali. Di zuɣu simdi ni a niŋ guzuli n-yoogi account ti a bia. A yi ti beni bee a ti kurigimi bee a lan kani. Ka lan ka yaa din ni tum lala account ŋɔ, di nyɛla din ni tooi sɔŋ ka bia maa o shikuru fees yɔra ka o shikuru yɛli bɔra yɔra. Bonza Rural Bank nim n-niŋdi li. A yi chaŋ n-ti bɔhiri ya a ni nya li, bɛ mali susu ni walima account ka mali savings account, fixed deposit ka a ku zaŋ a liɣiri laɣ karili n-chaŋ ti bahi ni ka tamdi ya kamani chira ayɔbu ka ti chaŋ nti ku vaai di mini laɣ nyɔri. Bonza Rural Bank Limited bɛ ni n-niŋdi li ti Tamale ŋɔ. Tɔ pumpɔŋɔ ti nyɛla ninvuɣ shɛb bɛn di n-yuli lala vaawulinima ŋɔ maa kumsi viɛnyɛliŋga. Pumpɔŋɔ ti yɛn labimi nti n-tuɣi ti bachi kɔba maa ti di lihi kɔnsonantinima. Pumpɔŋɔ m-bɔri ni ti yi kɔnsonanti maa n-kana, ti di lihi vaawulinima. Pumpɔŋɔ ti yɛn lihi ti ni yi Ti ni yi vaawulinima ni ŋɔ, ti yɛn kamina ti yuli kɔnsonantinima maa kumsi. Kɔnsonantinima maa kumsi. A lihi a TV maa zuɣu, ti mali kɔnsonanti kumsi, kɔnsonanti kumsi ka di zaaha chani ni di daanfooninima. Ti mali b. B, B. Anfooni shɛli din be B gbunni nyɛla bolli, bolli, B, O, L, L, I, bolli, bolli. Lala bolli ŋɔ maa ya polo ka B kumsi be? I, b m-bala, aai. L, b m-bala, aai. L, b m-bala, aai. O, b m-bala. Ka ŋɔ, b, di ŋɔ b n-shiri bala. Ŋɔli ŋɔ n-nyɛ b, dinzuɣu boomi lala bachi ŋɔ maa kumsi anfooni ŋɔ sabbu puuni, dini n-nyɛ b. Ok, ti yi b, ti yɛn chaŋla d. Sokam yɛlima d, d. D. Anfooni dini n-lee be D gbunni? Anfooni dini n-lee bɔŋɔ maa? N-ti a ku yuli ka so yɛn yɛli a ni dariga m-bala. Dariga! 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 Lala darigi ŋɔ ya polo ka D kumsi be? D m-bɔŋɔ, aai, A m-bala. D m-bɔŋɔ, mm-mm, G. D m-bɔŋɔ, aai, I. D m-bɔŋɔ, aai, R. D m-bɔŋɔ, mm-mm, A, D m-bɔŋɔ, ii, D, ka ti boogi D gbunni. Din paya nyɛla f, f, sokam yɛlima ma f, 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 f gbunni ti ni nya anfoon shɛli din be di zuɣu. Ya polo ka f kumsi be, f m-bɔŋɔ, aai, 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 ii, firila, f, f, firila piinimi ni kumsi shɛli ti ni boli f, f. Ti yi f, ti yɛn chaŋla g, g, g. G maa ni anfooni dini n-lee do g gbunni? Sokam yɛlima gaɣili, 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 gaɣili. Ya polo ka g kumsi be? G n-yi g m-bɔŋɔ. G n-lan bɔŋɔ, n-n, g, n-n ŋɔ nyɛla h. G m-bɔŋɔ, n-n, i, g, aai, l, ŋɔ mi i, ŋɔ kɔŋko n-nyɛ g. Sokam yɛlimi g. Ti yi g, ti yɛn chaŋla dini h, h, h. Ti nyɛli m-bo lala h ŋɔ ni bachi shɛli din mali h di puuni bee anfooni shɛli din be di gbunni nyɛ dini? Paɣa. Sokam yɛlimi paɣa, paɣa. Lala paɣa kumsi ŋɔ ni ya polo ka h be? Dini m-bɔŋɔ aai p, dini m-bɔŋɔ aai a. Dini m-bɔŋɔ, i, h, ŋoli ŋɔ, a, m-bo. Ti yi, h, ti yɛn chaŋla h, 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 h m-bɔŋɔ. Ka anfooni dini n-lee do h gbunni? Dini n-nyɛ wahu, wahu, wahu. Wahu horse m-bala bee ka laa? Ya polo ka h maa kumsi be ti mali wuh, ɔ, h ni u. H maa kumsi ŋɔ, wɔ, hu, h, h, h. Saha ŋɔ di simdi n-ti ya ka dabam. Bachi kɔb shɛŋa beni di bi piindi bachi Dagbanli ni. Chɛ ka n labi yɛli li. Bachi kɔb shɛŋa beni di bi piindi bachi Dagbanli puuni. Din tooi be bachi maa sunsuuni bee di bahigu, amaa da ka di yɛn piligi li. Di shɛŋa n-nyɛ r ŋɔ. Dagbanli bachinima maa, a ku tooi nya bachi shɛli ka di piindi r ayi. Di shɛŋa n-nyɛ, amaa di nyɛla Dagbanli bachi zaasa, amaa di lee ku tooi pilila bachi. Din tooi be di sunsuuni, din tooi be di bahigu, amaa ka di pili li. Gbaai yihi r bachi shɛli din bi lan piini bachi kɔb shɛli din bi piini bachi n-nyɛ x. A ku tooi nya Dagbanli puuni ka bachi piini ni x. Lala n-nyɛ li, di to pam ni a nya Dagbanli puuni ka bachi piini ni lala Vowel shɛŋa beni kamani ɔ bee u. Yi nyaya di to pam ni a tooi nya bachi ka di piindi u bee ɔ, amaa a di ŋuna di bachinim galisiya. Gbaai yihi u di to pam bee Di ka Dagbanli puuni ni bachi shɛli tooi pili ni ɛ. Lala bachinima ŋɔ, kamani a lihi r, r, din tooi pili, di ni tooi piini luɣ shɛli polo nyɛla ninsal yuli, kamani paɣ Raabi, Raabi, din tooi piligi, bee binshɛɣu yuli kamani Raabi, din ŋuna. Din tooi piligi. A lihi lala bachi kɔbili ŋɔ rr, Dagbamba bi mali li piindi bachi. Di niŋ ka bɛ mali li piindi bachi maa, dini n-tahi li ka hali di yi ti piligi, a lihi bɛ di yi ti piligi bachi shɛli, Dagbamba zooya ka bɛ zaŋ l n-zali di zaani kamani Raabi. Di tooi di niŋ ka rr bi piini bachi Dagbanli maa, a ni nyami ka Dagbani yɛn boli Raabi, o yɛn boli li mi wala? Laabi. Laabi. Ti gbaaya bɔ zuɣu lala bachi ŋɔ maa di bi piindi bachi, lala bachi kɔbili ŋɔ n suhiri gaafara. Lala bachi kɔbili ŋɔ di bi piindi bachi Dagbanli puuni. Lala n-nyɛ li. So a lihi hali yuli kamani Rukaya, Rukaya. Din niŋ ka Dagbanli puuni r bi piini bachi maa, di zooya ka Dagbani yɛn boli Rukaya ka o boli ni wula? Lukaya. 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 Bɔ zuɣu ti bi piindi lala bachinima ŋɔ maa ni r. Bachi ŋɔ ti ku bi piini bachi ni r. Yuya puuni ka di beni. Di mi din niŋ ka Dagbanli puuni di bi piini bachi maa, di bolibu niŋdi ti mi tom. N shikuru bihi ni Dagbamba bɛn nyɛ shikuru bihi ni baŋdiba bɛn gari ma gba, Zuŋɔ ti yɛn zaŋ ti ʒii maa zali luɣ shɛli polo m-bala. Ʒii ŋɔ ka ti boli Kavini, di chaŋya katiŋa ti ni labina. Yi maraba yaha yi wum shɛba Taliŋ lahibali maa nya Bonza Rural Bank Limited bɛ ni kuri arziki niŋdi ti ʒii ŋɔ puuni. Sagani TV kina ka o gbubi ŋɔ Kavini n yuli Idrisu Zibilim David m pun ya kadama ti yi karinzɔŋ ŋɔ ni naagi ti nya ninvuɣ shɛba bɛn yɛn chaŋ n yɛla na mɔɣu biziŋ yaaŋa naba tiŋli. Paɣ bia m bala ka o ti n zaŋ ti n kpe Dagbanli kali ni biɛlifu. Ŋuni n-nyɛ Abdulrazak Wumpini Lamanshɛɣu luŋ m bala maa. Paɣibiya! Mani. A ni wula? Naa yɛma. A bakɔi maa chaŋ wula? Di so, di so Naawuni yiko ni. A di a dundɔŋ? Naa m-ba, naa m-ba, naa. To, bakɔi din bala maa ti nyɛla ninvuɣ shɛba bɛn daa dola ka a daa gbaagi ti nuu ni n-zaŋ ti nti wuhi Naa Gbewaa hali nti zaŋ ti kpe Naa Nyaɣisi. A daa zaŋ ti n-kuli gaa nam ni pirigi luɣ shɛli polo, Naa Nyaɣisi ni pirigi nam luɣ shɛli polo. Yuŋ ŋɔ n di ku bɔri ni n suhi a ka bɔhi, o ni daa paai gaa maa, o tariga n-daa bala bee tuɣibu daa tuɣiya ka chɛ a daa wuhi ti o ni daa gbaagi bibila ŋun daa tam gaa zuɣu ka ŋubi gawuɣila bahi Naa Nyaɣisi na zuɣu, ka Naa Nyaɣisi n-nyɛ o dabilim mini o suhukpeentali, ka daa zaŋ gaa zaŋ ti o, ka bia maa boli o yuli ni Gaa Tuui Viɛligi shɛm. Tɔ! M bɔri ni n nya o ni daa paai nimaani zaa n-daa bala. Manaa Shɛɣu Dapalli Baa Paɣibiya Man Baansi Paɣibiya. M ma yab dari suŋ ni baɣili pii kunduŋ baai yandan buu ka Naawuni saalo ni yandan bini. Darigi n-dɔɣi m ma yab jahinjɛli, jahinjɛli nyam ka bim zuɣu di n-ti daa lari ka ya ni Naawuni chɛli ka kpari bia ka jahinjɛli ni o bia di m-paɣi wuni. Jahinjɛli n-dɔɣi m ma yab yi waɣila Azima fara pini ku mɔŋ dima yɛla muɣi noli di ku yɛli nyee ni Dagbamba ziliŋ golima zuɣu ka baa wum lɛb birigu. Kpatuli naa baaŋa a puuni ka n gbani zuŋɔ. N ya paɣaba lan tana anzinfa baŋkarigu ku piri tarima baandɔɣu ŋun ŋmɛli n-ku ŋmani yuɣu tani ni o nyɛli ka luɣila m-paɣi sansakura kɔbu buri gbanzali ka gbanzali kum Naawuni zaligu ku taɣi zaa. Bɛ zaa zuu n-daa nyɛ Lun Naa Zakali, m ma Tani Dapali biri kɔɣu ni o gbuni ku yaɣisi baŋbu jɛriga je suli diŋ daa ni ka daa kpe n-nabi kunduŋ che kobili yɛla yiŋ baa di mali karimbaani. N yab a puuni ka n gbani zuŋɔ. Nyini. N yab Lun Naa Mahimi kurili, nɔhi n-chɛri taba, nɔsuɣu baɣa kani pɔhim che woligi yɛla kafin di mali karimbaani. N yab n daa niŋ ka sulli n naa shɛni bi gbɛmdi gbarimpana ka barinkpana puhira. N yaba, a puuni ka n gbani zuŋɔ. N yab bɔɣili n naa Yirifa, ŋun bi suma bɔri ni o bɔbi ma, Dagbaŋ birichini kam ku deei bɔbili. Jɛrigi bɔri o yubu ka di nyando, man yandan yubu di ku nyaŋ ma. N yab n yɛli ni daan bɔbiga chɛla lala yɛla daan kpɛliŋgi di mali karimbaani sariya bin paai yɛlimaŋli. Ka yɛlimaŋli maa nabigi jɔɣu ni bini yuuya di ku pooi woligi kuri sabi ni a baaŋa a puuni ka n gbani zuŋɔ. N yab Tama lu Naa Bukali, Jɛntɔŋ lu Naa Bukali, ka Kpaɣu lu Naa Bukali, Tijo lu Naa Bukali, Tɔŋ lu Naa Bukali. Wa. Ŋun bɔra ŋun yɛli ni mali maŋ ni a baaŋa, ŋun bɔri ŋun yɛli ni ŋun mali maŋ ni a baaŋa, ka yɛli ni ŋun na yu ni a baaŋa, n-yɛli ni tarigi maligi ni a baaŋa, ka yɛli ni guŋ dundoli baɣisi kpɛri ku kpe suli dabuɣilan baaŋa. M paɣiya pam. Bani n-so Naawuni dɔɣi m manim ka m ma dɔɣi ma. Lu Naa Dokurugu n-dɔɣi ma n-zaaku. Tama lu Naa Yisa n-dɔɣi ma n-zaaku. Kpambiɛɣu lu Naa Yabiro n-dɔɣi ma n-zaaku. Vitiŋ lu Naa Yisa n-dɔɣi ma n-zaaku. Kamvili lu Naa Sule n-dɔɣi ma n-zaaku. Kamvili lu Naa Alaasani n-dɔɣi ma n-zaaku. Sampahi Naa Mahimaŋ n-dɔɣi ma n-zaaku. Mani m bi nyɛla kum zuɣu nam koligu. N yaba, man baŋgi baansi paɣ bia. Baansi paɣ bia. Baansi pam paɣ bia. Amaa bɛni n-nyɛ amaa mi a o. Akai, man darigi yili paɣisari ŋmani bia. M ma daa dala nɛli bɔri ni nɛ niɛm di bi niɛm. Ku siɣi ku niɛm bia n-nyɛ ma. Bunta, m ma gilila yili kumsi kuli ka gu bɔɣu n-dɔɣi ma niŋ baansi puuni. Nyini a bi mi ni duŋ shɛli yili ka n yɛli. A gba yɛligu nyɛla samli zaŋ ti doli ma ni n yɛli. Nyini. Man baansi paɣ To, ti guya ti zaniya, eh, eh, ni di zaŋ bɔhi shɛli n-zaŋ sɔŋ a maa. Yɛlimaŋli, eh, a bɔhigu maa n yaba, n daa yɛla yɛn dii je ni n kpɛri nam maa ni pam. Chɛ ka n na nyu dam ŋɔ biɛla. To gbuba. Yɛl shɛli din do ni. Naa Nyaɣisi ni paai gaa, gaa ka o zani n-leei gaa naa nti bia la. N yaba ka tirisi chaŋ bɔɣu. Bɔɣu tindani ka o gbaai zuɣ o zuɣu limsi ka paaŋa, ka zaŋ o bia leei bɔɣu. Chɛ ka n suhi ka bɔhi bɔɣu din sani ka chɛ Yaa naa mali bɔɣu Gushɛɣu polo bɔɣu la. A yaɣi pulo. Pulo ni ka o kana. Ka ti yɛli ni bɔɣila niŋ ŋun ba kurigu wa niŋla Naa Nyaɣisi bia. M ma yɛli ma ni ŋun yi Fiyaa ka o kuli. Fiyaa. Ka yɛli ma ni Fiyaa niŋla buɣisi chirigi Naa, Naa Nyaɣisi pa kpaŋmaŋ tunyɛrili m-bala. Fiwa. Fiyaa Naa mi o nyɛla naparigi Dagbaŋ. Nanim malila bin gamdi shɛŋa. Yaa Naa bia beni, o gamdila gingaani. Yaa Naa kpamba ŋɔ, bɛ gamdi gingaani ka ŋmɛri bimbiɛɣu. A yab Gushɛ Naa, o gamdi gingaani ka ŋmɛri bimbiɛɣu. Amaa Fuyaa Naa maa ŋun malila gamdi shɛli gamda, o ko n-gamdi li Dagbaŋ zaa. Lala? Gushɛ Naa ni gamdi gingaani ka ŋmɛri bimbiɛɣu. Lala ka yɛli zoli lan be. Lala ka Kpɛnaa be. Lala ka Toli Naa be. Amaa Fiyaa Naa ŋun nyɛla o ko. Lala? Fiyaa Naa ni gamdi shɛli nyɛla yɔri. Lunsi n-ŋmɛri li ka di booni li yɔri. Fiyaa Naa ko ka bɛ ŋmɛri li doli. Dagbaŋ zaa? Dagbaŋ zaa. Di zuɣu Fiyaa Naa yi ti kanna, a wum yɔri ŋuni n-kanna maa. N ni bɔri ni n zani nam maa shɛm. Di pa din chihira, wula ka yɔri maa ŋmɛra? N kul ni zali la yɔri lala, di ku tooi dii yɛli lala, amaa yi ni bɔhi baŋ yɔri ka di yɛri yɛtɔɣ kara pam. Di zuɣu Fiyaa Naa ko ka m ma yɛli ma ni bɛ ŋmɛri li doli. Fiyaa Naa o gba yi chana o ni mooi dali o dihirila kpani. Di zuɣu ti mali damli ka nanim dihiri li. Fiyaa Naa ŋun tooi dihiri kpani. To a mi lihi kpani maa ŋuna ka o ko n-dihiri li, Toli Naa gba dihirila kpani. Amaa kpani maa ni yina luɣ shɛli polo Toli Naa ŋun dini ŋɔ nyɛla Naa Gbewaa tɔbu lani m-bala. Di zuɣu Fiyaa Naa ŋun mi dini ŋɔ Naa Nyaɣisi Pakpaŋ n-daa bala ŋun zali nam. Di zuɣu Naa Nyaɣisi ni yi o ni chaŋ tiŋ shɛŋa m-bala. Di zuɣu lala ka o zali nam ka Yaa Nabihi diri nam hali ni zuŋɔ. To, lala ka o zali nam ka Yaa Nabihi diri li hali ni zuŋɔ, a na bi ku gbaagi ʒi ŋɔ ka ti boli Kavini. Kavini ku nyɛla kadama di nyɛla karimbaan shɛli din nyɛ karimbaan viɛlli ka a nini tiɣi Naawuni ni ti a bali shɛli ni kali shɛli o ni ti a ka bi lihi ʒiɛm shɛba gba dini. Pumpɔŋɔ n ni bɔri ni ti yuli n-tooi yuli ka a yɛtɔɣa maa pam ni ku wum ni nam nam. N di bɔri ni ti nya wula ka tindaantali di bi leeri tindaantali ka chɛ a wuhiya ni. Nam di daa na bi zali Dagbaŋ ŋɔ, Tindaannima daa nyɛ ti toondaannima. Di wuhiya ni kana Dagbaŋ ni di piligu zaasa ti ni pun malila leadership din nyɛ tooni, ŋumbɔŋɔ m-be tooni ka bɛmbɔŋɔ dola, hali nam ni daa na bi kana. Wula ka di gbaara ka ti yi di ni? Naa Nyaɣisi ni zali nam n-naa ŋɔ, nam ni kpini shɛba bee nabihi, wula ka nam dira? Duŋ shɛli paɣ kpɛm bia. M ma ni yɛli ma shɛm. Yaan nabihi dirila nam bɛ zali li mi ti ba, ka di diri bɛ ni zali li shɛm. Ka ti yaannim mini tindaannim mali bɛ ni diri bɛ nam shɛm, ka bɛ zali li ti ba. Yaan naa bihi bɛ nam nyɛla kpaɣikpaɣi. A yɛn ni kpaɣikpaɣi, wula ka a bɔri ni a wuhi ti ŋɔ? Ɛɛn, Yaan Naa bihi, Yaan Naa bia n-ʒini o ba gbaŋkpali nam ni, din tahi kpaɣikpaɣi na m-bala. Ŋmahinli nyɛla m mina nyɛla ba yino ka a nyɛ kpɛma ka di nam maa, a yi ti kani ka nyin bia lan ʒini gbaŋ n-lan di nam maa. Ka chɛ o ba pira. A nya ŋɔ kpaɣikpaɣibu kana din ni. To din chɛ ka Yaa Naa bihi nam nyɛ kpaɣikpaɣi. M-bala. M-bala. So din tahili ka yi lunsi ya ni ka o daa ʒini nam, o daa ʒini gbaŋ N-kpalim o nam ni. Naam. To Yaa Naa bia mi gba ni ʒini o ba gbaŋ kpalim nam ni ŋɔ, Dagbani zami ni Dagbani dirila o ba fali. Di zuɣu o ba ŋun ni kani ŋɔ, din ti o ka o di li ŋɔ zami ni o ba daa di o yab fali. Tɔ ŋun gba ni pa ʒini o ba gbaŋ ŋɔ, o ba fali ka o bɔra. Dini n-chaɣ gbaŋ lan ni tooi ʒini gbaŋ n-kpalim nam ni. Tɔ! Ɛɛ waliginsim din be di mini tindan nam ni. M ma yɛli ma mi ni n yi ti yɛn yɛli tindana ni man yɛlimi ni guŋ din doli baɣisi kpɛri ku kpe suli. Yaa Naa bihi nama, m mali gadama ka niŋdi kpaɣikpaɣi maa ka ban di ni di ka lala. Di nyɛla din paai so ka bɛ mali tira. Di zuɣu bɛ nam mini. Di ŋmanila ma ka di booni mi. Tɔ! Di zuɣu Yaa Naa mini o bihi bani bɛ nam maa nyɛla kulibu ni yaa. Yaa Naa bihi bɛ nam di nyɛla kulibu ni yaa, ka tindani mi nam ka di nyɛ dabiɛm ni hoi. Yaa Naa bihi nam nyɛla kulibu ni yaa. Lala n-nyɛ li. Ka tindan nam mi nyɛ dabiɛm ni hoi. Din nyɛ shɛm m-bala. A baŋ ni tiili maa na beni? Aba. Yaa Naa bihi ni nyɛ lala maa, Yaa Naa bia din tahi kpaɣikpaɣi na Yaa Naa bia yi kani, n yɛla mi ya ti m-pe ti kali sɔŋ ti tatibu bi niŋ. Yaa Naa yi ti o bia nam ka o kuna nti kani, kali saɣimi ni bɛ cham ti yɛli m ba Duɣu ni m ba Duɣu yɛlimi ni a Gbewaa ni o bia yaa ka zala ŋuni n-dɔni dɔnibu ka bɛ bi baŋ doo maa soli ni ka yɛn ni o bi ti nya n-sɔŋ ba ka ni a Gbewaa yihi bia ni o cham ti nya. Di zuɣu kali o yi kana bɛ pilindomi sɔŋ ka o gbaai m-piligu chinchini ka lihi ka ya m Naa Gbewaa bia, a daa yɛn naai yɛn ti gbubila Dagbaŋ sɔŋ Naa Gbewaa ka ti ŋmaligi a ni ŋmaligi shɛm ŋɔ ka lee labi yina nti yɛli ba ni o lɛbi Naawuni dini ka bɛ niŋmi shili. Di saha n-nyɛ. Bɛ pili o yɛla pam niŋbu. To Naa Gbewaa bihi mi ni be shɛm, to di yi niŋ ni ya ya ti kpe ti kali sɔŋ. Gbewaa bia ŋɔ ni tooi kana Naa Gbewaa timo ŋɔ o ti yɛn paana ka bɛ pun simsi. To kali bi zaɣisi li, bɛ simsim o ka o naan kana. A mi din tahi li? Kpibu la kpibu, amaa kpibu kpiimba bi ŋmani taba. Ti mi n-nyɛ kum, o ku lan tooi dɔni yuui, ka li saɣi ni bi sɔɣim. Amaa Yaan Naa Tumo maa yi kana, di lɛbi samli yɛn yolimi o ni kani ka yi sɔɣ o maa. Di zuɣu bia mali o shili naai, ti kali saɣimi ni bi bom gbaŋlan shee. Bia nyɛ gbaŋlana. Gbaŋlan ŋɔ n-nyɛ ŋun yɛn ti kali puuni kaman Dagban daa yɛli ni o ni wumsira ŋɔ ni o bɔri ni a ti paɣila a nuu bahi o zuɣu ka dina. Ka paɣi nuhi. Naa daa yi kani lala, nir kam bɛ ni boondi o bia. Bia ŋun yɛn bola ka ba yina, ba kpɛma, ba pira. Ni bia ŋun yɛn bola ka ma yina, kaman ma fali ka n di ŋɔ. M ba nyɛla nakɔha, m ma n-nyɛ luŋa. Lala bihi bi piɛrila bɛ zaa, ka bɛ kpɛna nti paɣi bɛ nuu bahi a zuɣu. Bɛ ni yɛn paɣi bɛ nuu shɛm maa, din kpalim ashili ni. Tɔ nimaani Dagbamba bɛ daa niŋdi li mi ka yɛli ni kai zaɣili ŋɔ dɔɣiya. Bɛ daa yi niŋdi li mi ka di nyɛ yuli. Bɛ daa yi chami ka bɛ piɛ taba. Bɛ daa mi m-piɛ duu nti be sambani ni. N ŋahi ba m ba pira m ba kpɛma, n ŋahi ba m ba pira m ba kpɛma. To din gariya bia niŋ o shili naai, shee Naa Gbɛwaa tumo ŋɔ ʒiya. Ka li lee zami ni bɛ yi ti yɛn zaŋ o niŋ gballi ni, ban bom gbaŋlan shee bi nya o. Bɛ yi zaŋ o niŋ gballi maa ni, gbaŋlan pahirimi n-siɣi gballi maa ni nti tum tuma. Ni yɛn niŋ tum tuma maa, shɛba tɛhi ni shɛli din ŋun ni tooi yɛli Domin yɛlli kam bi zaɣisi li, ka o yi kpɛmi ti gbaag o m-bɔbil o o zuɣu polo n-sheeg o naba ni buta, lala lala buyita, ka lee sɔhi aduwa ti o. O ba ŋɔ. O ba ŋɔ. Lala saha ka Lun daa ʒi samban ni ha, ka yɛra ni o gbaai soli din ka Naawuni, ka bi ŋmɛra ni gaafara ka o gari. Nimaani yɛtɔɣa n-yɛri maa. Ka ŋumbɔŋɔ ha yɛli ni o cham Balam ni kuŋkuna be soli maa ni. Ka ŋumbɔŋɔ yɛli ni bɛ nyɛla o chandi, amaa bɛ bi nya o paai o. Din tam, a ni yɛli shɛŋa ŋɔ, lunsi balibu Lun daa ŋmɛri yɛri yɛtɔɣa bɛ sɔɣiri naa ŋɔ kum ŋɔ, lala ka bɛ yɛr o. Bɛ yɛl o yɛtɔɣa pam. Huwa. Yɛla pam beni a wumdi lundaa nimaani a ku tooi zaya. Wa. Bɛ yɛr o yɛtɔɣa pam. To gbaŋlan maa yi kpe, kali din be ni nyɛla baŋ ka o pirigira n-zaŋ niŋ o nuu ni. Ka baŋ ŋɔ yɛra ni o ba kpe tiŋa ni ŋuni n-kpalim din tihi o nam bɔbu shee m-bala. Ka kpuɣi o ba zipiligu n-tiligiri noli polo n-kpa zuɣusaa ka zaŋ di gbunni maa n-kpa tiŋa ni o ba kpe tiŋa ni ŋuni n-du zuɣusaa ka kali lee zani ni n-wuli yɛla sɔŋ. A yɛliya ni kpɛni ŋɔ maa kali dɔni nimaani ka bɔri woligibu m-bɔri ni ti ku vuugi di dam ŋɔ maa ka labina zuŋɔ dam maa di bihiya ka kum ʒini viɛnyɛliŋga pam. To, paɣibiya. Nimaani maa ka li saɣimi ni gbaŋlan ŋɔ o ni tu ni o niŋ shɛli m-bala. Amaa gbaŋlan yi kani, zupaa n-niŋdi li. Zupaa maa yi nyɛla ŋun mini gbaŋlan maa nyɛ ma yino, ŋuni n-niŋdi li. Amaa gbaŋlan maa yi kani ka zupaa maa di wuhi ni o nyɛla ma so bia, bidibili yi be gbaŋlan ŋɔ nyaaŋa ka pɔri gba, ŋuni ka bɛ yihiri baŋ maa tira. Zupaa ŋɔ mini gbaŋlan ŋɔ yi pa ma yino, gbaŋlan ŋɔ ma puuni bia ka yi lihira, ŋun gba kuli nyɛ doo n-zaŋ binyɛra maa ti o, ka lee pii ninkurigu ka o be tooni n-niŋdi binyɛra zaanda, ka bɛ yɛli ya ni ka bɛ zaŋ ŋumbɔŋɔ tabili o, o beli yi ti yi polo ka o deegi o bini. Din tam di pala o beli ŋɔ kanimi, o kpuɣi gɔrim. O kpuɣi gɔrim. Naam. Ka na bi kuna. Nabihi ka yɛda. Ŋun nyɛ zupaa maa mini o yi nyɛ ma yino ŋuni n-niŋdi li. Amaa bia pa ma yino, ma so bia ka bi chɛ ka o niŋdi zaand o. A nyaya, bɛ bi zaŋdi ma so bia ka o niŋdi zaand o. Bɛ kuli bɔrila o mini ŋun nyɛ zaɣ yini ka o niŋ li puyinni. Yi zaŋ ma so bia ka di wuhi ni bɛ yi kali o ba bihi ŋuni n-kuli pa o zuɣu, to gbaŋ ka o deei maa. A nya waliginsim din beni? To, di saha ti yi gari nina bɛ yi simsi naai. Yaa Naa Timo ŋɔ kunimi ti yɛli Naa Gbewaa Saɣinlana ŋun su zaa ni o chaŋ ya maa o bia maa di ti lɛbila Naawuni dini. Wee saliya din beni Naa Gbewaa bi yihi li. Amaa n zanila zaani Dagbaŋ yɛn kpambi zaani ka chaɣ bi sɔɣi. Di zuɣu Naa Gbewaa bi simsi a bia maa. Yi ku tooi yɛl o, A ni kuli nyin yɛli Naa Gbewaa ni Naawuni yi paai ti zim ma ti ni lɔɣi bɔɣili ayi. Ka li bi saɣili. Shee o kuli ka yi naan bo kpamba ka bɛ kari o naba n-ti lan shee duɣu sani n-yɛli ni o bia yaa ka za ni daa kanila zuŋɔ ka yi gbaai ni yi kana Naawuni yi paai ti zim ma ti ni lɔɣi bɔɣili. Di zuɣu Naa Gbewaa bia, bɛ lɔɣirila bɔɣi tuuli ka lɔɣi bɔɣi nyaaŋa. Ka naan ʒini gbaŋ. Din tam din yɛn yɛ polo din ka bɛ ni saɣiŋmaŋ tooni mini saɣiŋmaŋ nyaaŋa. To, lala yɛla dibaayi ŋɔ ka Dagbaŋ zaa gabi li. Dibayi din sani. Ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, bɔɣu nyaaŋa ni bɔɣu tooni ka Dagbaŋ zaa gabi li. Gabu maa nyɛ dini paɣibiya? So ban diri nam ko ti kani ka o niŋ zuɣukuɣira n-gindi Tamale ŋɔ bee bɔhi ni gumbihi naan kpi ka o niŋ zuɣukuɣira n-ŋɔ puha yaɣiri yina zuɣukuɣira. Zama zama, wula n-nyɛ zuɣukuɣira? Kaman bɛn yi bɔbi bɔdua la bee? Bɛn yi bɔbi bɔdua la, zuɣukuɣira m-bala. Oh, okay. A bi nya ni piɛli yina shɛli. Bia chaŋ nti luɣi bɔɣu nyaaŋa, bɔɣu tuuni, shee yi lan labi kuna, dinnim n-chɛ ka nabi shɛb bi di nama. A bi nya ka di mali wahala. Shee yi lan labi ti yɛli ni a gbɛbu a ni yɛn lɔɣi bɔɣu tuuli ŋɔ maa, shee yi lan zaŋ li zali di naba dali yɛn lɔɣi bɔɣu nyaaŋa. Yi ku tooi n-talim so. Ka bɛ yaan naa yihi kpamba ka bɛ kana ti ʒini ka bɛ lɔɣi bɔɣu nyaaŋa. Nabia ŋun kam niŋdi nam maa kuri shee o niŋ Naa Gbɛwaa kpɛm maa saani. O yi kana ka sɔɣili. Di zuɣu o yi yɛn kuli o yɛn ʒila ban na sɔɣi nam maa ko mahali puuni n-ti puhi Naa Gbewaa. Ti nam waliginsim kpe n-lu Dagbaŋ mini ŋmampiligu sunsuuni. Dagbaŋ nam bɔbu ni ŋmampiligi nam bɔbu. Ŋmampiligi yi bɔri nam, bɛ malila kpɛma ka o nyɛ Naa ŋmampiligilan kpɛma, talana. Di ŋɔ ŋmampiligi ŋɔ ni taara na bee taara? Ŋun vihirila Ba taara na. Ŋun vihirila ŋmampirigi nabihi. Vihibu maa di silimiinsili n-nyɛ vetting, o mali li mi. Di zuɣu. Ŋun yɛn conduct la vetting. Kamani political nabihi. Nabihi ka bɛ vihiya. A gom bɔri niriba paɣiba ka na bi di nam biŋ yola naa n gɔari o shɛm. Naa yiɣisi yi. Di zuɣu pɔi ka ŋmampirigu lan ti yɛn leei o nama din nyɛ din mali yuli, ban bɛ ni dihi shɛba tabili bannim ka bɛ mali kpɛri o sani, ka ŋun ti naan pii. Di zuɣu. Di zuɣu shɛli a nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ chirichi. A pa chirichi a ni yi talan sani. Ka o ti conduct vetting a zuɣu. Ka Dagbani mi Ka Dagbani yuhi o li bahi, ka naan yɛli, Ni nadiriba kpira, nabia n-kpira. Di gbunni. Ŋun yɛn di nam shee o di nam ka kpi. Naawuni yi nam a naa, shee a ku di nam ka kpi. Amaa nabia ŋun ni tooi sɔɣi nam ka bi nya li. Di zuɣu ni bɛ ni sɔɣi nam ŋɔ maa, ŋun lee yɛli ni naa be bɛ puuni. Din chaŋ Dagbaŋ gbibili hali nti mali kuli, hali bɛ ni tooi mali kuli zuŋɔ ka so na sɔɣi nam maa zuŋɔ. Biɛɣuni ka yi sa chani ni yi ti puhi nayili ka so na sɔɣiri nam maa zuŋɔ. Lala. Zuŋɔ ka yi chani ni yi ti puhi nayili ka so sɔɣili zuŋɔ ka pahi yi ni bɔra. Ti Dagbaŋ kali saɣili ka yɛli ni nadiriba kpira din chaɣ Dagbaŋ din zali la. Nabia n-kpira. Nabia n-kpira, nadiri ŋun bi kpira. Naam. Di zuɣu a bi nya ni yɛliya ka bɛ ʒi nabihi nam sɔɣibu zaŋ chaŋ ti ti Naa Gbɛwaa ŋumbɔŋɔ sɔɣ o ba yili, ŋumbɔŋɔ sɔɣ o ba yili. Komahili m-bala. Ka gbaŋ lan ni tooi lan sɔɣ o ba yili, m ba n-kpi maa chaɣ n sɔɣ li. Saha yi beni ti ni woligi gbaŋ lan ni sɔɣiri o ba yili shɛm, ka naan kpi nam bɔbu ni. Di niŋ nyaɣisim zaasa. A ni ku gbaagi kavini m-bala maa Sagani TV zuɣu. O yuli m-booni Luŋ Abdirazaku, a ni tooi boli o Abdirazak Wumpini. M bɔri ni a koli vaagi ʒii maa ka puhi niriba ashɛm, di ŋmanila saha maa nyɛla din gbuligi. Mani Ashɛɣu Dapali lɛli bahi paɣibuya mini baansi paɣibuya. Chɔɣulu Naa yiŋ dundɔŋ ni ka n yɛn puhi ti yaba m-bala ŋun na kpalim yaba ka puhi ka kpaɣi lu Naa yiŋ dundɔŋ ni. M puhi Duun lu Naa, m puhi Kɔɣini lu Naa ka puhi ka kpaɣi Taha Naa, m puhi Kootiŋ lu Naa ni Gurishe lu Naa ni Vitiŋ lu Naa. Bɛ zaa n daba m-bala. Ka puhi n yaba Alaasan be kalanda baransi ŋɔ, o kɔhirila kpihi. O neegi n nini pam zuŋɔ, domi ni puhim o chɛ ka m baŋ ni birichini n-nyɛ o. Di zuɣu m puhiri n yaba Paɣa bia ka a luɣ dayuɣu yɛm, a ni kana a yɛli ma ka ti ma di. Wumma m kuli ŋmaligila ŋ-ŋɔ maa n-nyɛ o, ka gbaai gamo man yɛli to n yaba bahi ko m ma ka ka di kpe n-ti puhi. Yaa luɣ dayuɣu yɛm, a ni kana a chɛ. Dama ni nyɛla waansiri taai bi zuɣu. To la ka yi bɔri ni a yɛli maa. Dina nyaɣisim zaasa Sagani TV m-bala, ʒiŋɔ ka ti boli Kavini. Teemi ka dama Bonza Rural Bank bini kuri ariziki n niŋdi Kavin puuni. Bonza Rural Bank bi mali liɣiri daabilim yaɣa yaɣa maa zaasa. A ni tooi chaŋ ti yoogi account balibu kam zaa bi mali n yɛrila savings account ka a yɛn tɔhiri n niŋda ka liɣiri buchi ti gbaagi a dahin shɛli ka a kabi kpe nti n yihi din ka ti boli bo n-zali, ka a bo n-zaŋ zali, ka di bukaata yi ti gbaagi dahin shɛli ka a chaŋ ti kpuɣi na, ka a bukaata maa mali ka so bi wum. a yɛltɔɣa, ka naan chɛ current account din nyɛla daabiligu dini a ni tooi yihiri ka kpɛhira bɛ kulo kam zaasa, ka chɛ fixed deposit di gba nyɛla a ni zaŋ shɛli niŋ ka bi shihiri li hali ni saha shɛli ka ti chaŋ n-ti yihi li kamani chira ata bee chira ayɔbu sunsuuni ka di nam laɣim nyɔri ka a kpuɣi. Bɛ mali a bi dahin shɛli shikuru account ka di gba sɔŋdi bihi karinzɔŋ puuni baŋsim bɔbu polo n-ti pahi yɛla pam. A gba kpaŋ maŋ ka a pɔhi yooni Bonza Rural Bank branches maa zaasa a ku kpe luɣili kam zaaha n-ti m-bɔhi di yɛltɔɣa binya bɛ yɛn zaŋ ninneesim n-zaŋ n-ti a. Ʒii ŋɔ ka ti boli Kavani, alahiri dali Naawuni yiko puuni ti nyɛla bɛn lan yɛn be kpe yaha. N yuli m-booni Iddrisu Zibilim David Naawuni Tibiɛɣu.